Di minister Mike Noersalim u Binnenlandse Zaken u seeka soni u dee lantiman a dee gaan lantikantoo möön bunu, nöö a presenteer san un ta kai wan ICT-plan. Di ICT-plan aki dë u seeka soni u dee lantiman a dee kantoo möön bunu. Nöö u de ku hii sowtu gegevens u de musu go a computer. Di soni aki a ta du ën u sa seeka soni taa dee lantiman musu wooko möön bunu ko miti di foluku. U di wooko aki musu waka bunu, nöö a di ten di pasa a u baka, nöö 42.000 lantiman nen de buta go a computer kaa. De sindo luku ku di gaan kantoo di de kai Cebima ee hii soni di de abi dë a wan leti fasi. Ku di seeka u di wooko aki, nöö u de musu sa feni gegevens u wan lantiman, nöö i pisi dë o waka möön bunu. Ku wan druk a wan knop liba, nöö de sa mei wan kaita ku hii informasi u wan lantiman nöö ën liba. Di pisi aki, di hediman u di ICT-afdeling Masa Sidul ta tja ko a fesi. A taki taa soni ta waka möön bunu. Di fasi fa de luku hii soni go luku ko, nöö te ku kaba u december 2017 hën da di jaa di u dë nöö aki, nöö aiti u dee ministerkantoo soni de o kaba seeka. Baka umëni longi u sindo a tafa fango fanko, nöö di Saanan regering, di bedrijf IAMGOLD, di köndë Nieuw Koffiekamp ku Makamboa ko feni denseei. De mei overeenkomst a pampia a di 14 november di pasa dë. Nieuw Koffiekamp dë a di district Brokopondo, ma di köndë aki dë a di concessie u IAMGOLD Rosebel Gold Mine. Dee minister Regilio Dodson u Natuurlijke Hulpbronnen, NH, ku Edgar Dikan u Regionale Ontwikkeling, RO, umëni pasi de go a Brokopondo a Nieuw Koffiekamp u go hoi kuutu u fanku dee basiya ku dee kabiteni ku dee sëmbë u di köndë. Dee minister u NH ku RO, hoofdkapitein Masa Weinerman u Nieuw Koffiekamp, di gaan dikitoo u IAMGOLD Masa S. Kalatil, ku owon prior u Makamboa, buta dee mau sikifi a di overeenkomst aki. Kaptein Weinerman ku Masa owon prior ta tja ko a fesi andi di overeenkomst aki ta beteken da Nieuw Koffiekamp ku Makamboa. Ku di overeenkomst aki sö, nöö wan bunbun soni seeka da Brokopondo ku di dorp Nieuw Koffiekamp. De mei buka taa de o kai wan gaan kuutu u konda da dee sëmbë u di köndë un fa soni o waka go möön fara. Di minister tja ko a fesi taa dee bedrijf di o wooko a di concessie aki ná musu wooko ku kwik. Èn tu dee sëmbë aki musu paka belasting. Ku hii fa a bi taanga seei o, ma toku seei di Saanan regering mei möiti u bi sa dou di momenti aki. Di gaan dikitoo u IAMGOLD Masa S. Kalatil tapa di konmakandë aki ku wan tangi wowtu. Heren Makamboa. Heren Koffiekamp. Heren Makamboa. Wi abi a protocol na u anu. A november 2017 hën da di liba di pasa a u baka dë, Saanan tei paati a di Internationale VIHAF-beurs. Dee Saanan bedrijfi di tei paati u fosu leisi a di beurs aki, da Pansa Group, RHR Travel, Intramar ku Grassalco. Dee sëmbë dee bi ko a di beurs aki bi lobi dee Saanan bedrijfi. Ma sö seei tu a di beurs aki, dee Saanan bedrijf bi mei kontakt ku nyunyun sëmbë di sa bai soni a de. Minister Ferdinand Welzijn u Handel en Industrie bi de a di beurs aki tu. De bi kai ën fa a go waka luku dee bedrijf di dë a di beurs, fa a musu luku fa a sa seeka soni u tja dee oto köndë bedrijf ko a Saanan ko wooko makandi ku dee Saanan bedrijf. Ma sosei tu, u seeka soni da dee Saanan bedrijf u go wooko a makandi a dee oto köndë ku dee oto köndë bedrijf. A di Cuba Handelsbeurs aki, nöö 63 bedrijf tei paati. Dee bedrijf dee bi dë a di beurs aki bi dë umeni peipei bedrijf, hën de kai bedrijf di ta mei umeni peipei soni. Wi o tja wan piki sjati pisi ko lei unfa soni waka a di beurs aki.